Hambai, tini 15 tarik October 2020, sara Tripura ni ADC elaka o IPFT ni joto sohojogi songothon ni bisingtwi IWFT, Youth IPFT, ATISA, Tripura Phan Kwrak Bodol, Indigenous Motor Worker Union, bebak sohojogi songothon ni bisingtwi 24 ghonta ni bon tini phung 6ta ni simi palijagwi tongo. Chwng tabuk chini Simna division ni wngwi chini Hejamara ni chini party office kinaro National Highway o chwng tabuk road blockade o tonglaijak. Chini o bon no dakokmani main karon wngkha chini ADC area no dati dati Tipraland swnamwi chini Tipra dophano mwthangnani. Dui number wngkha High Level Modality Committee, jeta 2018 September ni 27 tarigo Ministry of Home Affairs bai jeno swnamwi rijakmani. A committee chini Tripura phaiwi dui bar meeting khai thang paikha, report rok nawi thang paikha. Phiyaba boni purnango report chwng tabukbo maya kho. Aboni bagwi Ministry of Home Affairs rok chwngno jate High Level Modality Committee khamano twiwi purnango report dati dati khai rinani. Tin number o tongo chini ADC no upgrade khlainani bagwi. ADC no upgrade khlaiwi TTC, Tripura Territorial Council khlainani bagwi chini Bidhan Sabha o bill pass khai rihoka. Sei 125 tomo Songbidhan Songsodhoni bill dati dati khai pass khlaiwi chini ADC no upgradation rinani, aboni bagwi chini tin number. Char number o tongo chini Kokborok kokthaino swinani bagwi je script lai thangjak sorkar rogo chwng nukha, chwngno Roman script bai de swinai, Bangla script bai de swinai, tei bo script bai swinai, kunu government takswk jora finalize khai riyakho. Ebong chwng nukha tin tin bar Bhasha Commission achukmani yagulo chini Kokborok kokthaino swinani bagwi Roman script baino swikai chao, ebong 80 to 85% Kokborok baino, mane Roman script baino Kokborokno swinani bagwi borok sano. Hai khe report o obo hai khe nukjak phano chwngno tabukbo finalize khai riyakho. Aboni bagwi chwng chini IPFT ni torof theke government no, tabukni je government no o kokno saka, chini Kokborok kokthaino swinani bagwi Roman script bai dati dati khlai onomodon rinani wngthung. Panch number o tongo, chini ADC elaka prai 38-40 bosor wngkha ADC manmani, seven schedule theke.